Hah? Apa mus, bukan ada apa mus? Udah depan mana? Nah, ini nasi. Nah, makan main méméné. Dua tuh méméné. Ring sisi mangkin, puniki wénten lapan Balé Buédan, taler dados penahang wénten mriki. Yang sampun pesenan. Ring sidang margiang bakti panganyaran lan panyineban majeng ring Ida Betara. Uning ngamargiang prasikan prayascita manggala, maka panglantur riantukan Ida Angga Sulingga sampun sida muput daging upakara pamuput yadnya rahina sane mangkin, ngiring sareng sami ngayabang daging bakti sane munggah ring ayun. Pakusara durusang ngangge sayaga. unggulan puniki genah piranti sané wigiangan ngayabang bakti. Terus, ngiring sami-sami. Ayaban bebangkit. Lurus. Mungkin. Lurus. Maka pangalantur ngayaban daging sesayut guru piduka. Lurus. Ngayaban sesayut sida karya. Lurus. Maka pangalantur mawali ngayaban bakti panyineban Ida Betara sinareng sami. Lurus. Inggih sané katimuntan, ngayaban bakti para semeton sané wénten ring ayun, bakti suang-suang suwiji. Lurus. Alit segehan sané wénten ring ayun, ring suang-suang ayun palinggih. Lurus. Sané wénten ring jaba rarisang malinggih. Sareng sami ring madya mandala. Tur saha tegep sahananing piranti pamuspayan. Rauh ka jaba, santukan jagi natab tebasan prasista Durmanggala sareng sami. Iki kabanda antuk galah, antuk pamargi ngiring Ida Batara Putra pamekas saking Sudaji, saking Kalianget, lan sané siosan, taler Tianyar Kubu Karangasem. Antuk doh pamargi punika mawinan sapisan bakti pamuspayan jagi kamargiang rauh ka madya mandala. Nggih. Pura ledang dumun masandekan ngaturang pangayah. Duaning wénten paican Ida Betara malarapan antuk boga, jagi katuran matedun déwa, majengan dumun sareng sami. Kocap semeton saking Sudaji. Sira mangkin.